Bismillahirrahmanirrahim. Wailul lil mutaffifin alladzina idza talu 'alan nasi yastawfun wa idza kaluhum aw wazanuhum yukhsirun. Ala yadunnu ulaika annahum mab'usun liyaumin azim yauma yaqumun nasu lirabbil alamin. Kalla inna kitabal fujjari lafi sijjin wa ma adraka ma sijjin kitabun marqum wailun yauma idzin lil mukadzibin alladzina yukadzibuna biyaumiddin wa ma yukadzibu bihi illa kullu mu'tadin asim. Idza tutla 'alaihi ayatuna qala asatirul awwalin. Kalla bal rana 'ala qulubihim ma kanu yaksibun. Kalla innahum an rabbihim yauma idzin lamahjubun. Summa innahum lasalul jahim. Summa yuqalu hadzal ladzi kuntum bihi tukadzibun. Kalla inna kitabal abrari lafi illin wa ma adraka ma illiyun kitabun marqum yashhaduhul muqarrabun. Innal abrari lafi na'im alal araiki yanzurun ta'rifu fi wujuhihim nadratan na'im yusqawna min rahiqin mahtum khitamuhu misk wa fi dzalika falyatanafasil mutanafisun wa mizanuhu min tasnim ainan yashrabu bihal muqarrabun. Innal ladzina amanu wa ajramu kanu minal ladzina amanu yattaqun wa idza marru bihim yataghamazun wa idza qalabu ila ahlihim qalabu fakihin. Fa idza ra'awhum qalu inna haula'i ladallun wa ma ursilu 'alaihim hafizin. Fal yawmal